kawan-kawan, jumpa lagi. Hari ini kami duduk santai-santai sambil bakar pork belly. Kami guna BBQ pan saja. Cara begini lagi mudah, senang dan cepat. Nah, sudah lama mau masak sudah, dan nanti sebentar lagi kami akan buat pencecah dia. Lepas tu kami makan. Tu limau dia sama, ada limau sama lada. Okey, tidak lama lagi masak sudah. So, sampai di sini saja. Sehingga kita jumpa lagi di next video. Bye.